L'espagnol est une langue très utile pour reconstituer l'ancien français, beaucoup plus que l'italien, qui est une langue tout à fait dégénérée à mon avis. On dit que c'est proche du latin, pas du tout. Les Italiens n'ont même pas le pluriel en S. Regardez, c'est un comble. Alors qu'on sait très bien qu'il y a Rosas, qui est un pluriel de Rosa. Les Italiens, ils ne mettent pas de S, ils n'utilisent pas le S. Une des raisons pour lesquelles ils n'utilisent pas le S, c'est peut-être aussi comme en français, parce qu'il ne se prononce pas. Et quand un mot ne se prononce pas, on finit par quand une lettre ne se prononce pas, eh bien on finit par ne plus écrire la lettre en question. Alors que le français, lui, il a l'intelligence, en tout cas, il a l'inspiration de ne pas ajuster et aligner l'écrit sur l'oral. Donc même si je dis les roses, et je ne prononce pas le mot S, rose. Bon. Alors les Anglais, par contre, ils nous ont emprunté des mots au pluriel, mais ils prononcent le S à l'espagnol. Par certains côtés, la musicalité de l'anglais ressemble plus à celle de l'espagnol qu'à celle du français. De la même façon, par exemple, dans le participe, ils mettent le participe en ED, comme en espagnol, ado. Changed. Cambiado. Ouais. Alors que nous, notre participe, en tout cas pour un certain nombre de verbes, on n'entend pas le D a disparu. Il ne se prononçait pas, mais après, on a fini par le supprimer. Mais vous, ça, c'est un peu comme pour l'italien. Il y a des cas où on n'écrit plus ce qui ne se prononce plus. Heureusement, le français n'a pas tout le temps agi ainsi. Il a gardé en grande partie l'écrit d'origine, qui n'a pas aligné systématiquement sur l'oral. Donc, je crois que dans bien des cas, on restitue l'orthographe du français en revenant vers l'espagnol. C'est peut-être un paradoxe, mais c'est comme ça. Par exemple, même los amigos, eh bien, on ne retrouve pas ça du tout en italien, alors que ça ressemble au lait français, LES. Sauf qu'évidemment, je répète encore une fois, les Espagnols prononcent systématiquement le S final, alors que les Français s'en dispensent dans bien des cas. Ce qui fait l'originalité remarquable du français. Je n'ai pas l'intention d'aller plus loin. En tout état de cause, j'exagère un petit peu en parlant du rapport entre l'espagnol, l'anglais et le français. Il est clair que de manière générale, le français et l'anglais sont beaucoup plus proches entre eux que ne l'est l'espagnol et l'anglais. Par exemple, quand on dit I don't want, cette façon de sauter des voyelles, de dire I do not want, I don't want, c'est typiquement français. Les Espagnols ne feraient pas une chose pareille.